Danmarkimiit nunatsinnut tikittut ulluni tallimani angerlarsimaannarnissaat piumasaqaataavoq. Tikerlaalli ilaat unioqqutitsillutik Nuummi atisaarniarfimmut timersuutaarniarfiutigisumut isertarput. Tamannalu sulisunut toqqissisimananngilaq. Sapaatip akunnera kingulleq ullut pingasut ingerlaneranni inuit qulit missaanni anisippagut. Qanoruup naalernerani Sisimiuni qinersisartut kulturikkut illorsuarmi Taseralimmi unnummut ataatsimiiffissaannik toqqaannartumik attaveqassaagut. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Danmarkimiit nunatsinnut tikittut ulluni tallimani angerlarsimaannarnissaat piumasaqaataavoq. Tikerlaalli ilaat unioqqutitsillutik Nuummi atisaarniarfimmut timersuutaarniarfiutigisumut isertarput. Tamannalu sulisunut toqqissisimananngitsoq atisaarniarfimmi pisortap tullersortaata Charlotte Andreassenip oqaatigaa. Nuummi atisaarniarfiit timersuutaarniarfiutigisut ilaat Nuka Greenland A/S, Nuka Din Tøjmanditut nalunnginnerusarput ukiut 35 sinnerlugit niuertarfiuvoq. Danmarkimiit nunatsinnut tikerlaat inuit qulit missaanniittut sapaatip akunnera kingulleq angerlarsimasussaatitaanermik unioqqutitsillutik atisaarniarfimmut isertarsimapput. Sapaatip akunnera kingulleq ullut pingasut ingerlaneranni inuit qulit missaanni anisippagut. Kalaallit Nunaata avataaniit nunatsinnilu angalanermi piumasaqaatit pillugit Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutaanni allaqqavoq ulluinnarni nioqqutissanik pisariaqavissunik allanit isumagineqarsinnaanngitsut isumaginissaat kisimi akuerineqartoq. Tamannalu Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisoqarfiani pisortaanerup naqissuserpaa. Soorlu pisariaqavissut tassaapput nerisassat imaluunniit nakorsaatit. Taamatut isigineqartariaqarpugut ilumuuik pisariaqavissut kisimik. Ukua naammattuukulavagut. Atisaarniarfimmut uteqqeriarutta. Angerlarsimasussaatitaasut inuit qulit pineqartut angerlarsimasussaatitaanersut aperineqaraangamik tupattarsimapput. Ilaallu qanermut assiaqutinik atuinatik atisaarniarfimmut isertarlutik. Tamannalu sulisunut toqqissisimananngitsoq pisortap tullersortaata oqaatigaa. Soorunami toqqissisimananngilaq, ilaa uagut nunatsinni iluatinnarnermi una ajunngilagut. Soorunami kialluunniit kissaatiginngilaa takkuttoqassasoq. Taamatut toqqissisimananngilaq. Maleruaqqusanilu allassimavoq Danmarkimi nunatsinnut tikikkaanni misissorteqqinnissap tungaanut angerlarsimasussaatitaanermi allanut akuliutinnginnissaq pingaaruteqartoq. Ulluinnarnilu nerisassanik nakorsaatinilluunniit amigaateqanngikkaanni akulerunnaveersaarnissaq pingaaruteqartoq Hans Peter Barlach Christensenip oqaatigaa. Pisariaqavinngillat taakku, ilaa tiitorfiit kamippaallu nalinginnaasumik pigineqartarput. Taamaattumik aamma apeqqutigineqassappat kavajani akikillisanik ikiaroqutinik assigisaanillu taakkua naatsorsuutigaat inuit nalinginnaasumik pigivaat, pisariaqavinngillat taakku, ulluni tallimani utaqqisingaatsiarneqarsinnaapput, ilaanerneqarsinnaapput. Danmarkimiit tikerlaat atisaarniarfimmut isinnginnissaat anguniarlugu isaariamut allagartaliipput. Tamannalu kinguneqarluarpoq. Anisitseqqinngilagut. Taassuma kingorna. Maleruaqqusanik malinninngitsut politiinut ingerlaannartumik nalunaarutigineqartarnissaat Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisoqarfiani pisortaanerup innersuussutigaa. Maleruagassanik malinninngitsut ingerlaannaq politiinut nalunaarutigineqartassapput. Taakkua suliassarivaat, inuit maleruagassanik unioqqutitsisut oqaloqatigissallugit. Taava Facebookikkut nalunaarneq atuuteqanngilaq, kisianni toqqaannartumik ingerlaannartumik politiinut, taava politiit suliarissavaat. Coronavirus pillugu apeqqutissaqaraanni ullut tamaasa nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit sisamap tungaanut hotlinemut 80 11 00-imut, tassa 80 11 00-imut sianerluni paasiniaasoqarsinnaavoq, imaluunniit allalluni corona@nanoq.gl-imut. Uku oqitsunnguugaluarput. Pujortartartulli ima pujortartigisarput tupamik nioqqutissiat nunatsinnut eqqunneqartut siorna ukiup siulianut sanilliullugit 5 tonsingajannik amerlanerullutik. Tupatortarneq pissutaalluni nappaammik kræftimik eqqugaasartut amerlammata Neriuffiit Kattuffiat suli annertunerusumik paasiniaasoqarnissaanik pilersaaruteqarpoq. Tupamik nioqqutissiat nunatsinnut eqqunneqartut siorna ukiut kingulliit arfineq-pingasut aatsaat taamak amerlatiginerat Neriuffiit Kattuffianni siulittaasup tupaallaatigaa. 2019-imi 87,5 tonsingajaat eqqunneqartut siorna 2020-mi 92 tonsit sinneqalaartut nunatsinnut eqqunneqarsimapput. Neriuffiit Kattuffianni soorunami tupaallannarpoq suliniaqataaffigalugu pujortarnerup apparsarnissaa. Pujortartarnerup nappaamik toqussutaasinnaasumik kræfteqalissutaasinnaanera Neriuffiit Kattuffianniit makkua naqitat atorlugit paasitsiniutigineqartuaraluarpoq. Tamatuma saniatigut tupat pisiniarfinni nioqqutigineqartut peqqissutsimut akornutaalluinnartuunerat pillugu alliartulersorneqarlutik akitsuutillu aamma atorlugit killilersimaarniarneqarnerat iluaqutaasimanani. Taamaammat tupat nioqqutigineqartut sooq taamak amerlatiginerat Neriuffiit Kattuffianni siulittaasup akiuminaatsippaa. Akisinnaanngilara. Meerartagut isigitippagut pujortarluta naammatillugit, silamiluunniit pujortaraluarutta iseraagatta tupasunnassartarparput. Taamaammat sunniuteqartarpoq kinguaatsinnut isigitillugillu naammatikkatsigu. Taamaammat meeqqat eqqarsaatiginerullugit paasitsiniaanerit amerlanerit ingerlanneqalissasut Neriuffiit Kattuffianniit pilersaarusiorneqarpoq. Assigiinngitsut paasitsiniaanerit, pinaveersaartitsinerit meeqqat atuarfianni allanilu maani immaqa peqatigiiffiit suleqatigalugit, kattuffiit suleqatigalugit pinaveersaartitsineq ingerlanneqarsinnaavoq. Taamaasilluni meerartagut tuniorarneqassapput ileqquliussassaanik tupap qanoq isigineqarnissaa eqqarsaatigalugu. Tupamik nioqqutissiat nunatsinnut eqqussuunneqartartut assigiinngitsut amerlapput. Sikaritsit, sikaritsit pappiliartassaat, tupat aggorluakkat aggorluarneqanngitsullu, sikaajaqqat kiisalu sikaat nalinginnaasut. Ullumikkut tupat 20-nik amerlatigisut pisiarigaanni 89 koruuneqarput. Taamaammat Neriuffiit Kattuffianni siulittaasoq tamannarpiaq tunngavigalugu kissaateqarpoq. Kajumissaarutigerusoqaara angajoqqaat imaluunniit inersimasut meeqqanut sikaratsinik tunisannginnissaat. Akuersaarneqarsinnaanngillat angajoqqaat imaluunniit inersimasut meeqqaminnik taamatut sikaratsinik tunioraasarnerat napparsimanermik kinguneqarsinnaammat. Inatsisartunut qinersisoqareerpat naalakkersuisunngortitsisoqareerpallu meeqqat atuarfii aallaavigalugit tupa pillugu paasisitsiniaanerit ingerlallualissasut Neriuffiit Kattuffianniit aamma oqaatigineqarpoq. Ilulissani akunnittarfissaq Hotel Ilulissat sapaammi unnukkut ikuallannerata kinguneranik Ilulissani politiit killisiuipput. Sanasut entreprenørillu ullumikkut killisiorneqartut politiassistent Flemming Lauritsen Ilulissani politiineersoq oqaluttuarpoq. Pinerluttoqarsimatillugu misissuisartunik Danmarkimeersunik politiit ikiorneqassasut aamma oqaatigineqarluni. Taakkua sapaatit akunnerata ingerlanerani Ilulissanut tikissapput. Akunnittarfissallu annertuumik ikuallanneranut aallarniutaasoq paasiniassallugu. Ikuallannermut atatillugu pinerluttoqarsimasinnaanersoq politiit oqaatigisinnaanngilaat. Akunnittarfissaq tallimanik quleriilik Ilulissani namminersortunit Frank aamma Tommy Baggerimit kiisalu Polar Seafoodimik piginneqataasumit Jens Salingimit pigineqarpoq. Islandimiut nerisassaataannik nerinerulernissaq finskillu atuakkiaanni atuarnerulernissaq aamma inuusuttut nunani avannarlerniit ilinniagaqarsinnaaneri siunertaralugit peqatigiiffik nutaaq Foreningen Norden i Grønland pilersinneqarpoq. Peqatigiiffiup kalaallit inuusuttut nunani avannarlernut angalatillugit ilinniagaqarnissaannik siunnersuisassaaq, soorluttaaq Islandimiut nerisassaataannik nereqatigiilluni finskit atuakkiaanni sammisaqarluni unnussiuaartitsinerit ingerlattarniarlugit. Suliniuteqartut tassaapput kalaallit, Islandimiut, Savalimmiormiut, Skandinaviallu eqimattat nammineq kajumissutsiminnik suliaqartut. Kalaaleq Irina Jeppesen suliniuteqarnermi oktoberimili suleqataalersut ilagaat. Kommunalbestyrelsimut ilagiit sinniisaannut kiisalu Inatsisartunut aprilip arfernanni qinersinissamut qinersisussat allattorsimaffianiittariaqarputit. Kommuneqarfik Sermersooq nittartakkamini allappoq. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimut ilagiit sinniisaanullu qinersinissamut qinersisinnaasut pillugit qinersisussat allassimaffiat marsip 11-anni aamma 12-anni tamanit takuneqarsinnaalissapput. Inatsisartunut qinersinissamut qinersisinnaasut pillugit qinersisussat allattorsimaffiat marsip 15-ianni aamma 16-ianni tamanit takuneqarsinnaalissallutik. Kommunimi illoqarfinni nunaqarfinnilu tamani soqutiginnittunik qinersisussat allattorsimaffii kommunip allaffiini takuneqarsinnaapput. Nuummi qinersisussat allattorsimaffiat innuttaasunut kiffartuussivimmi takuneqarsinnaalissalluni. Naleqqap partiitut qineqqusaarutitik ualimut saqqummiuppaat. Kommunimut qinigassanngortitaat 37-usut kiisalu Inatsisartunut qinigassanngortitaasa suut pingaarnertut qineqqusaarutiginiarneraat tamatumani saqqummiunneqarlutik. Naleqqap qineqqusaarnerminni pingaarnertut qulequtarai inuk, ilaqutariit ataatsimoornerlu. Naleqqap kommunimut Inatsisartunullu qinersinissaat aprilip arfernganni pisussanut tunngaviusumik qineqqusaarutitik tusagassiortunut ullumi saqqummiuppaat. Nuna tamakkerlugu anguniakkat saqqummiunneqarput, soorluttaaq kommunikkaartumik anguniakkat pingaarnerit saqqummiunneqarlutik. Inuk matumani innuttaasut peqataatinneqarnissaasa qitiutinneqarneri partiip pingaartippaa. Tassa Naleqqamiit inuk qitiutillugu qineqqusaarniarput. Tamanna Naleqqamiit erseqqissartilaariartigu. Naleqqap partiitut anguniagai pillugit Katuami saqqummiussinngilaataani ullaap tungaani pulaarparput. Kommunimut Inatsisartunullu qineqqusaartitsinermi Naleqqap pingaartitai pingasut tassaapput. Inuk, ilaqutariit ataatsimoornerlu. 21-miit 29 ukiullit 32 procent. Innuttaasut tusarniaavigereerlugit inuk qitiutinniarlugu Naleraq aalajangerpoq. Tunngaviusumimmi anguniagaanut sutigut tamatigut inuk qitiutinniarpaat. Tassa innuttaasoq qitiussaaq. Taanna qineqqusaarutitsinniippoq. Tassami innuttaasut qitiutinneqanngippata sumut atorfissaqarami politikki. Partiip sinaakkutai tunngavigalugit qinigassanngortittut namminneq anguniakkaminnik saqqummiussissapput. Kommunimut Inatsisartunulluunniit qinigassanngortinneq apeqqutaatinnagu. Tunngavigisagut Naleraralugit ingerlavugut. Tunngaviusumik anguniakkatsinnut ataqqinnittut suleqatigaagut. Ineriartornissaq qitiutipparput innuttaasut qitiutillugit. Qulequttat assigiinngitsut soorlu uranimut tunngappat inuuniarnermulluunniit tunngappat innuttaasut isumasiorneqaqqaartarnissaat Naleqqamit pingaartippaat. Uran pillugu Naleraq qanoq isumaqarnersoq Pele Broberg aperaarput. Akerlioreerluta tapersereerluta inissinngilagut innuttaasut ataqqillugit inissisimavugut. Aamma allat isummerfissaanngisut taamatut inissisimaffigaagut. Kisianni tassa inuit pitsaanerpaamik angusaqarfiginissaat aallaavigalugu taanna inissisimavigiuassavarput. Inuit assigiinngitsunit kissaateqartut tusaaniarlugillu partiip tunngaviusumik anguniagaanut qanoq naaperiaatiginiarneqassanersut Pele Brobergimut apeqqutigaarput. Ataasiakkuutaat isorliunerusuniittut assigisaat tusaallugit qitiusumik pilliutigisinnaanngilagut killormullu. Taamaammat oqimaaqatigiissarniarsarisarpagut qanoq saqqummiutissanerlugit, kissaatigisaat uani qiviassagaanni amerlanerussutillit. Taamaammat aap, uagut tusarniaavugut qanoq isumaqarpisi. Taavalu soorunami aamma oqimaaqatigiissarlugu imatut isumallit qanoq amerlatigippat, imatut isumallit qanoq amerlatigippat. Kommunimut 2017-imi qinersinermi Avannaata Kommuniani Naleraq marlunnik ilaasortaatitaqalerput. Qeqqata Kommunianilu ataatsimik isertitaqarlutik. Inatsisartunut 2018-imi qinersinermi Naleraq sisamanik isertitaqarpoq. E hoje eu me sinto muito mais forte do que Brasiliap præsidenterisimasaata Lulap anngiortumik peqquserluttuliorsimasutut eqqartuussaanera eqqartuussiviit qullersaannit atorunnaarsinneqarpoq. Suliarlu eqqartuussivimmut utertinneqarluni. Lulap illuni aasarsiortarfiusoq sanaartornermik suliffeqarfissuarmit iluarsartortitsisimanera pillugu eqqartuussaavoq. Peqquserluttuliorsimasutullu pasineqarluni 2018-imi sulianut arlalinnut tunngatillugu ukiuni 13-ini parnaarussassanngortitaareerluni 2019-ip naanerani iperagaavoq. Lula maannamut suli pinngitsuuneqartarpoq. Eqqartuussaaneralu atorunnaarsinneqarmat præsidentiusimasoq politikkimut uteqqissinnaatitaalerpoq. Assersuutigalugu Brasiliami præsidentimut aappaagu qinigassanngorteqqissinnaanngornerani kinguneqarluni. Lula Brasiliami 2003-miit 2011-mut præsidentiuvoq. Tyrkiami arnat persuttarneqartarnerat assuarlerniarlugu ataasinngormat arnat ulluanni tuusintilikkaat akerliussutsimik takutitsipput. Tyrkiami arnat 400-nit amerlanerusut siorna toqutaapput. Ukioq mannalu arnat 68-it toqutaareersut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Arnat aapparisimasaminniit ilaquttaminnillu saassunneqartarnerisa sukannersumik iliuuseqarfigineqarnissaat akerliussutsimik takutitsisut piumasaraat. Israelimi innuttaasut affaasa covid-19-imut akiuussutissamik kapitereersimasut Israelip ministeriunerata paasissutissiissutigaa. Uuma arnap innuttaasuni akiuussutissamik kapitittut 5 millionissaattut kapitinnera tusagassiortunik katersortitsinermi persuarsiorpalaartumik takutitassiarineqarpoq. Israelimi covid-19-imut tunillatsinnikuusut 800.000-it sinnerpaat, amerlanerpaartaalli tassa 762.000-it sinneqartut peqqissereerlutik. Qeqqata Kommuniani qinersisartunik ataatsimiititsineq KNR TV-kkut tassuugu arfineq-pingasut qeqqaniit isiginnaarneqarsinnaavoq. Sisimiuni kulturip illorsuani Taseralimmi toqqaannartumik aallakaatitsinermi aqutsiussat Nina Vivi Møller Andersen aamma Dorthea Reimer Johansen maanna attaveqarfigaagut. Nina Vivi, tassuugu toqqaannartumik aallakaatitsinissassinnut suut qilanaartuutigisinnaavisigit? Tassa qilanaartuutigisinnaavara partiit tallimarsuit unnummut oqallissammata innuttaasullu apeqqutaanik akisaqattaartussaallutik. Dorthea, qinersisartut peqataasut qanoq amerlatigippat? Tassa innuttaasut maanga takkussimasut arlaqalereerput, kisianni suli 36-nik inissaqarpoq, neriuppugullu taakkua atorneqarluarlutik innuttaasut takkukkumaartut. Tassa Sisimiuniit aqagu aamma unnukkut arfineq-pingasup qeqqaniit toqqaannaqqissaasi. Tassani susoqassava? Tassani qineqqusaartut tallimat tusagassiortuminngaanniit uanninngaanniit apeqqaarsaarfigineqassapput, assigiinngitsunik sisamanik qulequtaqarluta tassani apeqqaarsaarfigissavakka. Suleqatigut Sisimiuniittut. Aqagu. Aap. Aamma aqagu tassa arfineq-pingasut qeqqanut aamma. Aap. Aqagu oqallitsitsineq nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqanut aallartissaaq, en time missaaniillu sivisissuseqassalluni. Tassa suleqatigut Sisimiuniittut Nina Vivi Dorthealu, qujanaq paasissutissiinissinnut. Tamakkuupput Qanoruumiit nutaarsiassat. DMI-miit silassamit ilimasaarut Inunnguaq Larsenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarniarisi. Yes, ila. Inissilaartuugunik.